ɗo ko samakala woni ko wowlaa. Haray ɓe ƴetti laamu ngun, déclaration waɗi, Colonel Doumbouya, l'homme fort de la Guinée, tapez les mains, hey, tous les Guinéens, venez là, je vais vous montrer. Ɗiɗi, ɗi, miɗo welti, miɗo ɗo si Alpha Condé wi kala mi waɗay sadaka. Hande ne, hande ɓe itti Alpha Condé laamu. Jama, habbe mi holla on ɗo déclaration on. Depuis bimbi miɗo wowlude. Depuis bimbi miɗo wowlude. Tappane l'homme fort de Conakry, Colonel Doumbouya. L'homme fort de Konya. Awa hande non ɓernde ɓuuɓi. Hande non ɓernde ɓuuɓi jama. Ɓe inni no bimbi ko birdi birdi. Ɓe inni wo ko fausse information. Woɓɓe inni ko pocco pacca. Awa haray o wowli. Haray o wowli. Colonel Doumbouya a pris le pouvoir. Ɓe nangi Alpha Condé, ɓe joɗɗini mo jama. Haray ko ɗum fewndi ka saare Conakry fewndo ɗo. Information ji ɗin ko clair. Mi haaluno bimbi ka. Mi haaluno bimbi ka. Min ni on Alpha Condé laamu c'est fini. Alpha Condé lanni. Lanni few, few, few. E hino jama. Force spéciale o nangi mo. Kanko Colonel Doumbouya, o waɗi vidéo privé, o addani men wo ko men feƴƴin. Ko men feƴƴinan aduna Allah on. Venez nombreux. 10 000 partages, s'il vous plaît. Mi holla on déclaration makko on. Ah, are, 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 hôtel Kaloum hande, hôtel ji ɗi fof no yaltinde piiji. Montez, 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 aujourd'hui c'est la fête. Dictateur jo on ittama e laamu. Dictateur jo huɗaaɗo on ittama e laamu, o caccini ɓiɓɓe leydi ndin fof. Goɗɗo susta yaade. Alpha Condé hande, il n'est plus le président. Mi haalanno on. Mi haaluno, mi haaliti, mi haali, mi haaliti, mi haali, mi haaliti, mi haali, mi haaliti. Min ni koro e laamu lanni. Alpha Condé e laamu lanni. Alpha Condé e laamu. A ñon, a ñon, hande ko fête. Aujourd'hui, c'est la fête pour tout un Guinéen. Guinée fof yo immo. La Guinée fof, c'est la fête. Mele wala yoli yoli. Nene, nene, habbe mi holla on Colonel Doumbouya. Habbe mi holla on taw déclaration makko, nani. Je vais vous montrer son déclaration. Vous allez voir. C'est lui, Colonel Doumbouya. Voilà. Voilà. Woɓɓe si no innude o ƴettaali. Ono o nanaali déclaration on, ko ɗum waɗi. Hino. Il a pris le pouvoir. Dysfonctionnement des institutions républicaines. Aha. L'instrumentalisation de la justice. Aha. Le piétinement des droits des citoyens. L'irrespect des principes démocratiques. La politisation à outrance de l'administration publique. La gabegie financière. Aha. La pauvreté et la corruption endémique Aha. ont émené l'armée Aha. républicaine. Aha. L'armée républicaine. Non, hari men innude l'armée républicaine alaa. Hari meɗen wiide l'armée républicaine alaa. Hari meɗen wiide l'armée républicaine o maayi. E jaa Colonel Doumbouya no wooda. E jaa maayaali. Guinéennes et Guinéens, Aha. chers compatriotes, Aha. la situation sociopolitique et économique du pays, Aha. dysfonctionnement des institutions républicaines, Oui. l'instrumentalisation de la justice, Aha. le piétinement des droits Aha. des citoyens, Aha. l'irrespect Oui. des principes démocratiques, Hé, hé. la politisation Hé, hé. à outrance de l'administration publique, Wow. la gabegie financière, la pauvreté et la corruption endémique Aha. ont émené l'armée Oui. républicaine Oui. de Guinée à travers le Comité national du rassemblement Oui. et du développement, Oui. CNRD, à prendre ses responsabilités vis-à-vis du peuple souverain de Guinée Aha. et dans sa totalité. Aha. Nous avons décidé ainsi, après avoir pris au président, Aha. actuellement avec nous, Aha. la République, Aha. nous avons décidé de dissoudre la Constitution, Aha. Aha. dissoudre les institutions. Oui. Nous avons décidé aussi de dissoudre le gouvernement Oui. et la fermeture des frontières terrestres. Aha. Ah, ah, jama o ko montage. O inni yo ɓe ferme voie aérienne e voie terrestre. Nene, nene, Alpha Condé. E koro. He, jama. Jama, si Allah ari gerata. Hey, koro, koro Condé. Hande a heƴi e joge. Hande a heƴi e joge. Nane min ni ɓe même pas 10 minutes. E yo, dar jama ne nawa attention. La kila. Ala. En vigueur, dissoudre les institutions. Ha, ha. Nous avons décidé aussi de dissoudre le gouvernement et la fermeture des frontières terrestres Terrestre. et aérienne. Et aérienne. Nous appelons nos frères d'armes à l'unité, oui, afin de répondre aux aspirations légitimes du peuple de Guinée. Oui. Nous les invitons également chacun à ce qui le concerne de rester dans les casernes et continuer leurs activités régaliennes. Aïe. On va pas reprendre les erreurs du passé. Nous allons nous concentrer sur le développement. Haray jama, mo innima o vidéo ɗo ko monté, ko be pale, ko kanko Colonel Doumbouya, ka force spéciale, habbe mi holla on ko feƴƴi kon ka hôtel Kaloum. Donc, je vous informe qu'en temps réel, comme je vous dis, il a pris le pouvoir, il vient de faire son décret. Colonel Doumbouya, l'homme fort de Conakry. Jooɗe seeɗa ni, dans une heure de temps, on yi'ay actualité ji ɗin en France 24, on yi'ay actualité ji ɗin en Africa 24. Donc, je vous informe en temps réel, comme j'avais dit. Et voilà, bien sûr, dans mes vidéos. Et voilà, Alpha Condé, il a perdu. Donc, on l'a kidnappé. Yimɓe ɓen no jooɗi no innde ko sama kala. Alpha Condé heƴƴino e joge. Heƴƴino e joge. Haray hannde ko fête. Tout le monde doit fêter. Tout le monde doit fêter. Tout le monde doit fêter. Ce soir même, j'ai donné un débat ouvert à partir de 20 heures. He, ko ya noddu weltoɗa. E Allah, he, régime on yehi. Ey, on yaali ka ɓe keppi koro. Woɓɓe no inna ko montage. He, on yaali ɗo. On yaali ɗo hino ka koro keppa. Himo joɗɗina hakkunde ga hino ɗo koro. On yaali ko force spéciale on keɓɓi mo. Donc, ce que je vais vous dire, restez connectés. Les informations montent sur nos pages. Na birdi birdi. He! Hannde ko ñalaande ko. E jaa ñalaande ko woɗɗunde woodi nde hewtata alaa. Haa ni ko haa 2026 ne. Hiɗon ga haa 2026. Hiɗon ga haa 2026. Ye, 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 ye. E jama. Très content. Très, très, très content. Wano hannde no wooduno koro e juuɗe. He, laaji la. Eh! Non, miɗo welti. Ay, na mi fenu. Je suis content. Je suis content. Très content. Très content. Très content. O yii? Koro e ɗino e juuɗe neeɓi. O e ɗino e juuɗe. Wata wullu. Ta wullu. Haalan non kala ko feƴƴi hannde mi haalday on. Haray ko ɗum ɗo habbano. Alpha Condé arrêté, Colonel Doumbouya a pris le pouvoir. Il vient de faire son décret, comme voilà, voilà l'homme fort de Conakry. Il est là, le plus fort. L'homme le plus fort à Conakry actuellement. Voilà, e hino mo. Accu mi waɗa mo jooni ga profit. Hey, non, tu mérites ça. Hey, mi ƴetti fii ma, Colonel Doumbouya, hey, l'homme fort de Conakry. Il est là. Tous les Guinéens doivent lui féliciter. Tous les Guinéens doivent lui apprécier. Tous les Guinéens doivent lui mettre une photo de profil. Tout le monde. He, nanooɗo wo ko photo monté. Ne, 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 ne. Pi. Eh, pi. E pi o maapi ke RPC. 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 Hey. Tout le monde doit mettre son photo de profil. L'homme fort de Conakry. Ɗon anndi ɗo, si mi haalni on holta, kono so wi jooni RFI e France 24, on holoto. So wi jooni France 24 yaltini e RFI, laaɓana on jooni, nange ton nani. Donc voilà, il est là déjà. O yii mo, he, hino mo. Jente moƴƴa nanon, onon nanooɓe Porto. Jentito ɗo moƴƴa nanon. Guinéennes et Guinéens, chers compatriotes. Way. Jente moƴƴa nanon, parce que mi anndaa so on nani. Jentite mo moƴƴa nanon. Ko oɗo woni Colonel Doumbouya. Annduɓe ɓen no anndi ka force spéciale. Ndaare kadi, nannguɓe ɓen Alpha Condé, ko siga ɗum ɗo waɗi. Ɗi camouflage ji ɗo. O yii mo ka. Mais je sais pas. Konde holto ɗon? Laaɓanay on jooni. Naane min non ɓe arrêti oya on no innete. Ɗan ɗo, oɗo wose vidéo crypté. Oɗon ɗon kirɗi. Guinéennes et Guinéens, chers compatriotes, la situation sociopolitique et économique du pays, le dysfonctionnement des institutions républicaines, l'instrumentalisation de la justice, le piétinement des droits des citoyens. Eh, ala, taw ko on boni. Allô? Allô? Ko honɗum weltiɗaa? Eh, ƴetti panndi, o wata wowlude. Hee, wotan, e wotan, e wotan, e wotan, e charge téléphone ma on. Prépare ɗa e 20 heures. Kaw Ñaari. Allô? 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 Oui. Oui, boss. A nani ɓe, a nani Colonel Doumbouya ƴetti laamu ngu? Ari mi nanaali. Alpha Condé ɓe haɓɓi ma o yoori, ɓe ferike ka kan. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Hannde aduna o fof no welti. La fête commence. Wallahi. La fête commence. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Yes. Si ɓuri ɗo. Hey, France 24 yaltinii mo. Hey, hey, jama, hey. Paykun saare wowlata ko annda. France 24 a fait sortir mon frère. C'est la vérité. Hey, jama, min mi duɗɗanta on penaale. Min wonaa mi on blogueur. Hannde non, mi woni indépendant et free. Hannde ko ɗo ɓe innata freedom en bon anglais. Jama, jama ɗon sikkude ko birdi birdi wona, ɗon sikkude ko sama kala wona. France noddi ɗo. Ko honno woniri? France 24 yaltini? He, he, ɓe nangi mo, a yii? Mi yiyaali on ɓe nangi. Alpha Condé, a bona ama vidéo, mi seyna an o a Facebook, a bolla mina ɓar ma vidéo, nge photo, a bolla. Vidéo e photo ka ɓe nangi ɗon Alpha? O a déclaré, militaire jo déclaré, wo ɓe wonde makko. Awa, addu, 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 addu. Ɗon, ɗon, ɗon photo on taw, ɓe jomti mo ɗon. Ah, miɗo mari on photo ɗon. Addu, addu ɗum an, addu vidéo on. Ko o déclaré ɗon, kono no habbo mi enregistré no adama habbo. Ah, thank you. He, menen ayi. Menen information ji amen ɗin ko en avance. Wona en retard, ko en avance. O yi menen. Ay onon ɗo arnooɓe ɓen fop, min he jama, mi sokka juuɗe fenangol on. Non, je suis content. Non, non, non. Non, nous sommes contents. C'est freedom. Ko ɗo ɓe innata happy. Que la fête commence. La fête commence. Menen ko ni. Fop yo yaltu. Partagez, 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 partagez. Non, non, non. Incroyable, mais vrai. Ari men tampi. Ko mboni kadi. Allô? Oui. Oui. Ay ko mi haalano ma ko. Honno wolanoɗaa mi? Mi nana objectif na fi nan go ministre ma ɗum ko kanko ɓe yani. Ah, ko ɗum ɓe nangi mo. Noddi o jooni, ko tere, mo inni lanno, mi habbo, mi kuɓɓita téléphone. Ko habbe direct mi noddi mo, o wi mi kuɓɓita téléphone, mi jo habbo, mi yiya résultat on jooni. Awa, résultat on waɗi, France 24 yaltini. Ɗo laaɓi. Mi haalni mo. Mi hoore ton buy mi yewtay. Awa, mi haalugo ɓay nara, haalu. Awa, merci. Merci, haray. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, haray ko en wona patient ƴettuɗen résultat. Non, résultat ɓurata ɗo. Merci. Hey, résultat ɓurata ɗo, jama. Préparez-vous à partir de 20 heures, un débat de ouf pour fêter la fête. Voilà, partagez, jama, hey, fenata. E ino ka force spéciale, ɓe keɓɓi mo. Weltane Colonel Doumbouya. Mettez les photos de Colonel Doumbouya, l'homme fort de Conakry. L'homme fort pas comme d'autres, c'est pas un wuya wuya. Ɗon anndi men haaluno fii makko, haa men ronki. Mais sikko de ɓe warino ma. E jaama yaali. La fête commence aujourd'hui. La fête tape le poteau. La fête commence. On va danser la fête. Ha. Ɗum ɗo. Mi woɓɓe no lanndo ɗo fii ñeeloy. Accanee men. Accanee men hakke. Accee ɗon. Accee ɗon ñeeloy on, accee ɗon. Ko mi haali kon fof waɗay. Ko mi haali kon fof waɗay. Tout le monde doit mettre son photo, l'homme fort de Conakry. Hari men tampi. Hari men lettike. E ala, wonɓe ɓen Sénégal ɗo, ana on jonna la information. Acce. E ino ɗo déclaration on, jente. À outrance de l'administration publique. Habbe mi yaltinana on déclaration makko. Guinéen. E Allah. Allô? Allô, le grand, c'est vrai, Alpha Condé nangama. Honɗum? O nangama, o nangama, c'est sûr. Si o nangama, ko ɗum wonɗa landitaade? Ouais, non, E ko mi wolata kon fof a wolaaki ne? Min ko mi wolata kon ɗa hooli ka a hoolaaki? Awa ɓe nangi Alpha Condé, Colonel Doumbouya ƴetti laamu ngu. Machallah, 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 grand. Merci beaucoup. Merci. On weltanaama. Ah, ko ɗum. Ko ɗum woni nder ton. Nene on no posa question. Mi wowla vidéo tati. Itti bimbi haa o leer ɗo tawata ɗum ko birdi birdi wonta. Eyno jama. Le piétinement des droits des citoyens, l'irrespect des principes démocratiques, la politisation à outrance de l'administration publique, la gabegie financière, la pauvreté et la corruption endémique ont amené l'armée républicaine de Guinée à travers Garan, garan ɓe keɓ. Na? Awa, pap, pap, pap. Pap, pap, position no ɗon. Ɗam addu, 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 addu. Yihaay! He! Ɓe kappi koro. Ɓe inni o maccuɗo o renonsu. O yana kanko woni président de la République. Partagez jama. Hannde kadi, hannde, hannde welay. Eh! Hey! Nenay yo nenay. O ɓe keppi Alpha. Haɓɓi ma o yoori. Ɓe yo wowlu chinois. Partagez go. Habbe, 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 no arde, no arde, no arde, no arde. Hey, ndeysaan. Awa, hino, fenaande ala. E hino koro. E hino. A yedday, ɗo kadi wi'u ko monte. Ɗo kadi yaltu yi'a ko monte. Waɗata musique taw. E woy koro nangi hoore nden. Koro nangi hoore nden eppi. Hee jama, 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 ɓe haɓɓi koro. Ɓe haɓɓi koro, ɓe joƴƴini mo ka jullere. Koro wara pullo Fuuta ayno e char nden. O waɗa tournée Afrique. Koro ay ka ko walla mayta. Ayi non, fii laamu dictateur yaagal. O yi combien de jama, eh? Les informations, c'est dans les étoiles. Les informations, wona birdi birdi. Nene an nene. Moi, je parle pas de Fatou Gnelloy et Ousmane Gnelloy. Fii ɓe yejjitaama. Ye, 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 ye. Hey, Guinéen doit être content. Toi, Guinéen, tu dois être content aujourd'hui. Ah, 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 ah. Eh non, t'as compris. Toi, Guinéen, tu dois être content. Hey, jama. Hey, koro. Ɓe ƴawni koro ka oto. E Allah, accu waɗa lan joyi o wonɗo lan noddude ɗo. Hey, hey koro, ndaari koro, hey koro Konde, hey, hey jama, ndaari koro, ndeysaan. Ah, aha, ah, aha, ah. Aha, ah. Hey, koro, koro woni hakkunde kama fule ɓen. Hino mo ga. Koro no lanndo o kon to suta. A sikkuno alaa oto men. Koro a sikkuno tifate sape. Ɓen ni woɓe doginay koro ya on to. Réseau ji ɗin, Colonel Doumbouya jonni ordre yo men balance an aduna Allah on fop. O, men inna mo ko l'homme fort de Conakry. Koro yayi. Koro yayi. He, koro Konde. Ɗo kadi innu ko troisième mandat. Hey, koro. Ɓe tiira koto, ɓe tiira koto. Koro ɓe yiltidira gauche à droite. Ɓe tiira koro ɓe huccidira ɗa. Ɓe tiira koro ɓe fewtina ɗa. Hey, jama. He, hannde Guinéenjo, kon to wonɗa hannde. Guinéenjo, il faut être content. Il faut être free. Il faut respecter l'homme fort de Conakry. Hey, koro. Koro maayay woni. Ndeysaan, koro ɗa sikkude ɗa huɗa. A sikkuno an siga ma ala. Nene an nene. Eppi aduna on weli. Weli hannde mo kala e ñalaande mum jama. Mo kala e ñalaande mum. Hannde ko ñalaande men. E hino koro keppaama jama. Lanni. Haala maayi. Haala maayi. Koro kan haɓɓaama haa yoori. Koro kan haɓɓaama haa yoori hannde. Hee, Awa jama, jama on to wonɗon ɓe wonno ɓe inde bimbi o ko fenaande. I, on to wonɗon. Non, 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 non. Aujourd'hui, c'est la fête. Aujourd'hui, c'est la fête. He, si Gawdi Mansu ɗo ala. E koro. Min nunoma mo jooɗori finkaari ko finkaari ittata mo. Hannde ka yawɗa o ko foto koro. Tippinen ɗum ka réseaux sociaux. E ala. E wotan. E annda tampinde langoy ko nu faalɗa. Hannde koro ala e réseaux sociaux on ne hannde ka yarɗa o ko foto koro. E woyi koro Konde. Ɓe wo koro Konde no yiɗi buzz. Eyno jama. Eyno ɗo ka ɓe haɓɓi koro ha o yoori. Eyyo ka ɓe haɓɓi mo. Hey koro, ɓe wattiri juɗɗen ɓaawo. Koro no fanki taw. Koro Konde no uddi, waywa boobo puna. Jama, hannde ko la fête. Hannde ko juldeere sere. He, hannde ko juldeere. Kala on Gineyenjo. Hannde Gineyenjo fof ɓernde mum no waali. Hannde ɓernde mon no waali. Ɓeyni Cellou Dalein aray ka laamu. Min haalani on, min haali tike. Min, si mi jokkii fii maa on, si mi suɓike fii maa on, ko haandi taggeendi ɓaare miɗo wonan ma. Ko ɗum mi holli, meɗen ɓaawo Cellou Dalein haa mbabba yara kafe. Menen. Meɗen ɓaawo Cellou. Ko ɗon no maayee no wuuree men firtata. Menen si fof yiltike ɓaawo ma, si men yiɗii ma, meɗen jokki fii ma. Men yiltotaako. Men haaɓataa, men sikkataa. Awa hannde kadi yaltee wowlon. Awa ñande ko nii kadi feetirten weltaare laamu Cellou Dalein ka leydi meɗen. Ni weltorten, wonen free, wonen happy, annditen enen kay no arde. E Colonel Doumbouya. Colonel Doumbouya, mi weltike. Mi weltike, mi seytinaali. L'homme fort de Conakry, le colonel parmi des colonels. Il y a des colonels, hein, dans l'armée, hein. Il y a des colonels. Ɗon anndi mi neeɓi haalde fii o. Mi wowli, mi haali, mi haali, mi haali, mi haali, mi haali, haa mi sikki ɓe wariino mo. So no mi nodda, mi lanndoo fii makko, ja bandiiru ndun no wuuri. Hee bandiiru bandiiji. Ja ko an ittanayno Guinée en annde. Et puis a seedanii lan e o soori poɓo. Hee Colonel Doumbouya, big up ma. Big up et respect à toi. Allô? Allô? E on noddiraali taw numéro ji privé. Ɗo, on, ɗo men inni ɓe itti koro. Ɗo ko watta kon waɗi. Holli, avion ta tippo, avion ta ƴaw. Holli voie terrain e voie aérien fof ko yo fermu. Haray négociation zéro. Haray ko ɗum, ko social yo immo waɗa procédure ji mum ɗin. Laamu ngun ari. Haray jama, préparez-vous. Ɓe remetta e Cellou Dalein laamu ngu, haala maayi, ko ɗum woni nder ton. Donc, ko ɗum abbino ɗen. Haray Alpha Condé yahi. Donc, c'est ça. Donc, ko ɗum haray habbano. Hannde ko juldeere. Hannde ko fête. Aujourd'hui, c'est la fête. Hey, he, moy no lan ɗum waɗay. Hey, koro. Ndaare jama. Ndaare koro Condé. Ndaare fii aduna. Hino koro. Hey, ndeysaanu. E oy, yo, hannde na koroy. On birtalisaali ɓe, on puutin mo. Birtaliise. Ɗon duwano mo helde hay si ko hondu wooturu. He? Birtaliise ko ɗum wowloton. Birtaliise, na birtaliise fewndini. Meɗen weltani on. Meɗen woni free, meɗen woni happy. Hino weltondirana. He, payle ɗen ka internet. He, saakite yewtere nden. Saakite. Hannde ko weltaare. E woy, hannde ko Mozambique woni en addande ɗum photoji, eyi. En yiino ɗum. Koro heƴino e joge. Hay ɓe Mozambique ɓen no nodda en. E, wotan. Et puis, an non iɗa faala. Allô? Allô? Grand, miɗo welti hannde. Daddy Sahel no wiino Alpha Condé ko o yaltay la Guinée. O yaltay. Daddy, o yaltay la Guinée. Daddy si wi on ɗum. Merci, merci. Eyo. Daddy Sahel no. An ko haala Daddy si wonde artirde ni. Na Daddy si ni de. Oɗo na Daddy si wiyete ko Colonel Doumbouya. Ƴeew ko histoire moƴƴa ndaara. Ƴeew ko histoire moƴƴa ndaara. Ala. An ko fii Dadis wonɗa men artirande. Anndi non, anndi accina nan yahi ɓaawo. Ke, Dadisi. Minen naa fii Dadis wowleteeɗo nii, nii, nii. Ko fii Colonel Doumbouya weccinanɗo men on koro e kila mun on. Colonel Doumbouya, l'homme fort de Conakry, l'homme fort de la capitale. Ɓe innuno won ko CIFD yahi ton. Ɓe ɗo no fawori ɓuri CIFD fewndo ɗo. Jama, ko combat lutte, ko ɗum e, sa memminike ko fanɗoɓe stratégie, ɓe suusay. Ɓe suusay, ɓe suusay. Nene an nene. He, ñeeloy faalano tooñude bimbi CIFD. Hey, koro. Koro wattaaki hay o soka buton dolokke on. Koro ko délinquant, hey. Hakkenna ko maapi. Hay buton dolokke on sokaaka. Koro mooɓa tun ƴetta. Ye, o dictateurjo, o bandijo, o délinquantjo. O bandi salte. He, ɗum no jooɗii tun ɗon no, hey. Ndaari, no tampina Guinée. Merci beaucoup, Colonel Doumbouya. He? No hannde simna ko jiyono ɓe okkete no tun ɓe jomba. Hakkunde Allah. Maître Maçon. Allô? Allô? Allô, Paykun Saare. Ɓe yewti Alpha Condé. Wiimaami mi message ma on tun, wiimaami mi weltori hannde wa julde suumayee. Hannde taw memu birki few, walline, walline. Hannde taw gollu fus. Wallahi hannde ko welo welo, hannde mi joƴƴinino ataaya, kala faalaaɗo boisson, yarde boisson, yar ko galle. A yaro boisson wone? He, mi yahay min ɗaɓɓoya salle, mi yahay mi ɗaɓɓoya salle, mi luwa, feeten, mi luway salle spécial fii feetugol ɗum ɗo. Je vous promets, Guinéen ɓe wonɓe Sénégal fof yo préparo. On va organiser un événement pour tout un Guinéen à Dakar gratuit. Fof fotta fija jala welto. Waɗa live aduna fof yiya. Min prometi on ɗum. Vidéo ma on naata ɗum bimbi, mi anndi ni goɗɗum heɓi e nder leydi Lagine. Parce que bon, mi heewa ndaarde ma bimbi. Kono vidéo ma on da, mi nanano sala ɗum mi ndaari, mi tawi machallah. Ah, ko non woniri. Alpha Condé yewtaama e laamu. Nde dimanche de hannde sifa mayre ɗuuɗa. Ah, ko ɗum woni nder ton. Awa, weltondiranaama, mi torike ma Allah, Allah e musiɗɗo men on kadi ƴettu laamu ngun, hara na yo ɓe waɗu ko ɓe waɗi kon tun, après jogitoo ɗon kadi. Oye, ɗum lanni, ɗum alaa Afiriki ɗo, jooɗo e ɗo ɗa. Ko soofini kon Alpha Condé no hecci ɓee ɗo. Awa, awa, on jaaraama. Ah, ma en tun. A weltanaama, an kadi, Allah waɗu barke. Ok, on jaaraama. Ndaaro oɗo o, pourquoi on n'a pas vu en France 24? Ya on ndaara, ayya. Donc, aduna lan fof yaltina huunde, wiya goɗɗum. Hi? Ɗo no ɓuri France 24, ko mi ndaarte kon France 24 ndaartaake ɗum. Si mi yaltinaniima huunde, si mi ari ɗo mi yaltinaniima huunde, sa faala ta yaw ndaara e France 24. Ko min wowlanma. Min ko min woni benteleeji ɗin e pageji ɗin. A faami? Si huunde yaltii ɗo, ɗum ɗo no hecci France 24, laabi 100, laabi 100, guluuje, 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 guluuje. Haray ko ɗum, c'est le RPG programme mum. Menen, alaa mo men yaada dialogue, alaa mo men yaada e birdi birdi. Donc, c'est ça. Haray jama ko ɗum, la fête continue, les informations remontent en temps réel. Donc, c'est ça. Hannde ɗen welti. Hannde kadi ko ñalaande goo. Hannde si ɗa marno tension, ɗa wawno maayude. Ndaare koro. He. Allô? Allô, allô? Ene, hiɗa welti ka weltaaki? Miɗo welti ɓuri junnitaaɗo. Ene, hiɗa welti ka weltaaki? Si mi weltike ɓuri ɗo tun mi maayay. A menen ɗo ɓeɗa hari meɗen heɗi tigi ɗo maa ko ɓay mi noddiima ka WhatsApp ɗo a jaabaaki. Awa, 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 ko ɗum Alpha Condé yahi. Paykun Saare meɗen welti ɗo hannde haa ɓe nganndaa si naa ka aljanna men woni. Ɗo wasi ko aljanna wonɗa? Na, mi anndaa si naa ka aljanna woni, ɓay mi, ni mi senndindira on ɗo mi woni. He ari organiser événement, Guinée fof tumbondira, weltondirana. Paykun Saare, jooni mi noddete ko WhatsApp ɓurɗo yewtude. Awa, awa, awa. He jama, hey, hannde ko fête, hannde ko juldeere, hannde ko freedom. E jama, hari en tampi. Hari en tampi, hari en lettike. E hannde ɓe haɓɓii koro, ɓe haɓɓii mo. O gidu giduure ko nanɗen ɗo ka capital. Ko soori jombo huɗaaɗo dartotoo ɗum. Alpha Condé min on o alaa gardi, ko bandi o wondi e mum. Bandiiji. Hannde force spéciale maayi. Force spéciale, a bara balan. Hey, hey, koro. Ndeysaan, a yedday. A yedday ɗo, ɗa waynude ɗo wona Alpha Condé ni, a tardu. Chers compatriotes, Ko oɗo ƴetti laamu ngu. La situation sociopolitique et économique du pays. Le dysfonctionnement des institutions républicaines. L'instrumentalisation de la justice. Le piétinement des droits des citoyens. L'irrespect des principes démocratiques. L'utilisation à outrance de l'administration publique. La gabegie financière, la pauvreté et la corruption endémique ont amené l'armée républicaine de Guinée, à travers le Comité national du rassemblement et du développement, CNRD, prendre ses responsabilités vis-à-vis du peuple souverain de Guinée et dans sa totalité. Nous avons décidé ainsi, après avoir pris le président qui est actuellement avec nous, de la République, nous avons décidé de dissoudre la constitution en vigueur, de dissoudre les institutions. Ɓe accata. Allô? Allô? Oui. Oui, Grand John, no wayi toon no welde? Ah. Mi weltanike ma, yo Allah nawru golle ma ɗe yeeso. Ko min Ibrahima wonɗo o ka mum. Ah, a jaaraama. Merci, merci, merci. Vraiment, non, à toi, quoi. Wallahi, miɗo weltoro ma moƴƴa, frère. Merci. Oh. Piiji ɗin no arde. Piiji ɗin no arde. Avocat noir, avocat noir, ta acci mo e ɓaawo, nawru mo yeeso, nani? Awa, awa, awa. Aywa, merci beaucoup. Merci. Yimɓe ɓen ndeynuno avocat noir o fenay, kono hannde laaɓani on ko avocat noir wowlayno kon fof ko goonga ka. O yii fii aduna. Yimɓe ɓen alaa ko innaali ɗo avocat noir o fenay, mo waɗitiri nii, mo wattitiri nii, hino ɓoyli, hino junniti, hino waɗitiri nii, no wattitiri nii. Hannde non yimɓe ɓen anndi avocat noir fenataa ka. Hannde on avocat noir, c'est pas n'importe qui. Hannde ɓe haɓɓi ko raamo yoori. Hannde ko débat ouvert à 20 heures. Restez connectés, sans problème. Je vous dis, hein, sans problème, hein. Restez connectés à partir de 20 heures. Je vous dis, tout le monde a des paroles. Tout le monde a des paroles. Pas des paroles de fou, hein, mais des paroles à lourdes. Paroles en or. Astoba, mi noddi ma feƴƴaali, gra. Hannde fof no welti. Foppu hino welti. Tout le monde est content. Tout le monde est content. Hannde si mi waalike mi ɗaanoto. Hannde si mi waalike mi ɗaanoto. E o colonel, e no colonel Doumbouya ɓii barkinaaɗo. Hey. La fermeture des frontières terrestres et aériennes. O wowla yimɓe ɓen wi'a ko monta si a kirɗa. A kirɗa si jala. Sikkude ko sama kala. Guinéennes et Guinéens, chers compatriotes, la situation sociopolitique et économique du pays, le dysfonctionnement des institutions républicaines, l'instrumentalisation de la justice, le piétinement des droits des citoyens, l'irrespect des principes démocratiques, la politisation à outrance de l'administration publique, la gabegie financière, la pauvreté et la corruption endémique ont amené l'armée républicaine de Guinée, à travers le Comité national du rassemblement et du développement, CNRD, à prendre ses responsabilités vis-à-vis du peuple souverain de Guinée et dans sa totalité. Nous avons décidé ainsi, après avoir dit au président qui est actuellement avec nous, la République, nous avons décidé de dissoudre la constitution en vigueur, de dissoudre les institutions. Nous avons décidé aussi de dissoudre le gouvernement. Voilà, musidɓe wonɓe ndaarude, faalaaɓe intervenude, haray ɗo ko information jonnuɗen, fii yo yimɓe ɓen fof waaw yi'ude. Haray en yiitiday à partir de 20 heures avec un débat ouvert. Préparez vos téléphones, chargez-les bien et restez connectés. Je vous embrasse, reviens à la prochaine information. Alpha Condé, il n'est plus le président de la République. Colonel Doumbouya, l'homme fort de Conakry. Comme on vous dit, l'armée guinéenne ne connaît pas les coups d'État. Ah, donc, premier coup d'État pour Colonel Doumbouya, l'homme fort de Conakry. Que Dieu bénisse l'enfant et bénisse les Guinéens. Que Dieu nous en sorte. Mi holla on non vidéo gooto feƴƴuɗo hôtel Kaloum, ka mi habbo on ɗon haa kiikiiɗe. Woodi vidéo gooto feƴƴuɗo Kaloum, hôtel Kaloum. Mi holla on on ɗon nani. Hee! Hannde ka yaarɗa e réseaux sociaux, wo ko koro, ko koro Konde. E woyiya. E koro Konde. E woyi. A alaa ko ari luttude. Colonel Doumbouya, fii Alla, mi jeeja ma ɗo. Ta wonu 24 heures a accitaali kala prisonnier jo politique. Min ko ɗum ɗon tun mi jeeju ma. Colonel Doumbouya, si tu m'écoutes ici, C'est ton collègue Paï Koussaré qui te parle. Bien sûr, voilà, je sais que tu m'écoutes. Tu es à l'écoute, voilà, bien sûr, comme vous m'avez envoyé beaucoup de vidéos, de preuves. Donc, ce que je vais t'exprimer tout de suite, première déclaration, il faut libérer tous les prisonniers politiques. Ko ɗum ɗon tun mi lanndi ma. Pour le moment, je te demande, je t'exprime de libérer tout un prisonnier politique. E hoore tooñe, nawnuɓe ɓen accite, ɓe nawnaali ɓen kadi, ñawnuɓe ɓen ñawnde, ɓe nawnaali ɓen kadi accite. Haray ko on message ɗon min mi mari, ko mi yewta e, voilà, bien sûr, Colonel Doumbouya, l'homme fort de Conakry, et je te demande de libérer tous les prisonniers victimes, voilà, de régime Alpha Condé. Voilà, bien sûr, c'est ça qu'on te demande, de libérer tout un prisonnier politique. On se retrouve à 20 heures avec un débat ouvert pour tout le monde. Je vous embrasse. Bye bye. Partagez au maximum.